First of all, let me thank uh, all uh, the participants, the speakers, because in the last few days uh, I've learned uh, a lot of things. Uh, so, uh, thank you all. And uh, when, uh, uh, when I was thinking about uh, uh, a paper that could uh, link uh, um, topics like heritage, like innovation, like identity, Um, oral sources came uh, to my mind. Since uh, uh, since its foundation, the Paolo and Ornella Ricca Museum of School History of the University of Macerata has been involved in the collection, protection and study of different sources for the history of school and education, uh, the heritage, as we told uh, during these days. The wide and heterogeneous material collected belong to all types of historical sources from the written ones textbooks uh, notebooks registers diaries and so on to the material ones furnishings teaching aids uh, stationery items and so on from the iconographic ones Uh, projections, lights, uh, wall maps, uh, educational films, uh, photographs, uh, to the oral ones, uh, interviews in audio, video or transcribed format. It is uh, a documentation rarely collected in archives and the library and little studies studied at least until about uh, 10 or 50 years ago. On the other hand, It is a very useful documentation for really revealing the everyday school life. The university vocation of the Macerata Museum goes in a double direction. On the one hand, it offers the possibility for scholars to deal with a series of sources difficult to find. On the other hand, the didactic use of this documentation has allowed over the years the realization of many workshops exhibitions and educational activities on specific topics that have interested students of all levels the lessons with the students within the historical and educational courses take on a different meaning the possibility of starting from the discussion around the sources allow in fact a greater and more fruitful interaction between research and teaching students are encouraged to reflect on the use of sources in particular on their distortion and on the need for a critical approach a particular type of sources the oral ones combines the aspect of collection production preservation with those more strictly didactic. Only recently, oral sources found full citizenship within the scientific community, overcoming the traditional resistance linked to the subjectivity of this source. But all historical sources have distortions that require the researcher to possess precise skills in order not to fall into trivial errors like all historical sources also oral testimony has pros and cons for example the richness of oral testimony lies not just in the words that are said and in the incidents cited but also in the silence that the interviewer is required to comply with so as not to upset the subject with the traumatic memories in gestures expressions even in the gap between what is told and what actually happened because it is in this gap between real and reconstructed that we can find the imaginary the symbolic the perceived even ambiguities and gaps in the story must be interpreted by the interviewer in the knowledge that memory is affected by social norms expectation and a desire to make a good impression in short we must investigate among other things the ways in which the subjective memory communicates with the public one we do not seek confirmation or denial about a specific occurrence but we must investigate how this event was perceived interpreted and reworked in the memories of the people interviewed emblematic in this regard is a definition by Alessandro Portelli is a researcher in history in contemporary history on oral sources they the oral sources tell us not just what people did but what they wanted to do what they believed they were doing and what they now think they did oral sources are directly connected with memory and with the mechanisms that regulate its functioning Events ingrained in the memory after many years are subject to reconsideration, to an actual reworking. Memory, in fact, changes with us. It is subject to the changes of our age, but also to social and cultural changes. This is why oral sources are useful to explore the dimension of subjectivity and the forms of memory which is to investigate the psychology mentality world view self representations and the relationship of individuals and social groups with the past even the way childhood memories are interpreted and elaborated in light of subsequent experiences become an object of analysis as we can see from these few suggestions the oral sources is always a hypothetical source subject to the availability of the researcher to know how be able to collect it and then interpret it In this sense the interviewer is the depository not just in a passive role as it may seem at first glance it is not just a case of turning on the recorder and asking a series of questions perhaps in a mechanical way instead it is a case of turning on empathic abilities to try to understand the interviewee's feelings while episodes of his her life are being narrated. The collection of oral sources, therefore, requires establishing a relationship between the researcher and the respondent, uh, the respondent in a sort of social interaction with its rules, values, and expectations. The witness, in fact, will formulate its responses not only based on his own memories but also based on the supposed expectations of the researcher the latter in turn can influence the witness by modulating the tone of voice for example nodding to certain answers emphasizing some aspects of the events being narrated and so on so oral sources come from a discursive interviewing between two or more individuals each with his own conceptual universe especially in light of these elements the interviewer must therefore be aware of the distortions that he she introduces indeed the impact of the interviewer over the interviewee cannot be ignored in oral sources The interviewer, in fact, directs the narrative. He requests the story behind any incidents or moods just mentioned. He knows when it is time to suspend or terminate the exposures of events become emotionally painful for the interviewee. At the same time, it is essential that the interviewer does not obscure with this a conceptual system the fragile linguistic structures with which respondents describe events or situations in their lives it is this delicate balance that regulates the correct collection of oral sources given that obtaining interviews is the most delicate phase so It is necessary to pay special attention to training, in particular to the key rule of the interviewer, who has a great responsibility in finding his sources, starting with choosing the subject to interview. The interviewers must pay close attention to another important aspect the language of the people interviewed. In fact, it plays a significant role because the vocabulary used by the narrator gives a shape to the episodes narrated and defines the problem to be dealt with. Moreover, given that the subject involved are elderly, it is highly likely that they speak in dialect which often differs from the national language not only as a syntactic form but also as a nuance with references and innuendo in the transcript of the interviews it is uh, therefore appropriate to comply with any dialect even at the risk of making it more difficult to read however Given the complexity and the relative lack of knowledge of the written form of the various dialects, our students are free to choose whether to transcribe the original text or provide a translation in Italian, leaving the original um, dialect for meaningful expressions some untranslatable words or phrases that reflect the vibrancy of the spoken word it is common knowledge that editing transcripts is still the subject of the discussions and disagreements among scholars in any case the true source is always worth emphasizing despite being superfluous is the audio file and not its transcriptions which is always an adaptation to an, an, expressive code different from the oral form aspects such as the variation of the speed of the speech or rhythm for example will not be captured in a simple transcription yet Their implications are multiple, they can mean hesitation, memory blurs, willingness to dismiss some events, and so on. After these uh, theoretical references, there are some uh, practical uh, suggestions, such as, uh, for example, to write down, a short time after the interview has ended, impressions and observations in order to record the rich repertoire of attitudes, postures and unspoken words that a lot of the time is significant in the interpretation of interviews. Another suggestion is to bring along some old stationary object like a pen, an exercise book, an old report card or a textbook. These are highly evocative objects and are useful for creating a special atmosphere. In some cases, as suggested by Manlio Callegari, another researcher on oral history, we have to induce the interviewee to take purely mental photographs through objects which can stimulate memories because of their sentimental and symbolic value. Our sources are therefore very important both in terms of historical research and teaching activity for university students. For these reasons, we, reali we realize some project related to the collection of oral testimonies and their publication on the YouTube channel of the museum. In particular, It is worth mentioning the workshop on our museum within the master's degree in primary education sciences held by Professor Anna Ascenzi and a project called Ricordi di scuola School Memories created with the contribution of volunteers of the Servizio Civile Nazionale. The latter, a part of the Museum at Your Home project, allowed the museum to stay in contact with its public and to continue its mission even during the lockdown caused by Corona. The volunteers involved have made it have made many video interviews with the elderly witness of the past school grandparents and grandmothers were reached through new media Skype or WhatsApp video calls and by virtue of their role as alumni and in some cases former teachers they share precious memories about the school of the past These are some photographs taken from the video interviews the, the volunteers realize and, uh, realized during the uh, this project. The questions investigated the aspect of everyday school life and formal education. While recognizing that memory is a highly selective process and the narrative After many years of retelling the episodes can be guilty of inferences students are asked to reflect on the wealth of information collected through this research method by narrating himself and his home story in fact the subject also narrates more uh, general history he refers to a context a culture and shared values he provides in the background but always present the cultural and social context of his personal story it is then up to the researcher to reconstruct the political and ideological scenario to read the framework of social structures and cultural references in the stories of the subject. In a word, he had to interrelate the personal story with the official history in a mutual and dialectical debate. An important aspect to think about is then the specific type of people interviewed the elderly it is an age uh, it is a age group that corresponds with memory with the autobiographical narrative often though perhaps unconsciously as a result of, of attributing meaning to what was experienced grouping the narrator's own event with within general history many studies in psychology on aging have shown that reminiscence aimed at spreading knowledge values and culture not only stimulates a natural tendency of the elderly to tell their autobiographical memories but also increases the confidence of the narrator with effects on the well-being perceived Awareness of this important aspect has allowed the interviewers to enrich their experience with the microphone. Many students have appreciated this aspect, namely the opportunity to deepen and sometimes to discover episodes, aspects of the character and the childhood stories of their family. The empathetic relationship that should arise between interviewer and respondent as we have said is fundamental for a comprehensive data collection. Far from being seen as an obstacle, empathy is vital and it, it contributes to strengthen the relationship in those cases of familiarity or friendship between the people involved. Finally, for the museum, these interviews represent a precious treasure for scholars of the history of Italian schools and for university students who are approaching the world of education and who are on the way to becoming the teachers of tomorrow listening from the voice of pupils and teacher of the past they will be able to understand the long path that the italian school has gone through to get to today the school memories are accessible on the museum's youtube channel it is thus possible for everyone researchers and lovers of history but uh, above all uh, for uh, students to relive different aspects of daily school life of the past. now, on the youtube channel, we have uh, something like uh, more or less 20 uh, interviews, but uh, we have collected uh, more and more interviews from our students and uh, degree students, and we are now making uh, uh, the cut of the videos, uh, etc., to put on the YouTube uh, channel. Thank you very much.